Padali na sa Alison Shipping Line yung unit ni Sir Romel. Kubota, Sunshine, Grandel, GL321. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955-091-6511. Philip Tan at your service. Pag di nyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko. Have a great day. Happy watching. God bless.